Ютекия Буллун эфирге саха сирей информационной бери студияга Эдуард Руды. Букия газ итимер сахал тюмел жукускай курака тюрдюн тючаана джейки хочулнай газ уақаллылар. Бүгін ия тыл сүрік бичі күні тылы сайынларыға анығы технологиялары таба туғаных тақпын. Азия олар кыңыз спортивны онни культурны программа тыгар сақабыт сирин айар коллективтері олық доқтор үлдеттер кен бігеревілерін ұлылыр. Букия жокускай курака погрузкай дыр сол декки жокускай дага энергоремонтная компания сирисе бүлемеңі суық қаспытын түмігер газ сетемгер сақал тақсан. Түрден түйет олары J2 қошуылнай газ оқалылы. Белеген тұрсақа транснефтегаз чүргер түрер үлені ұйтар изыскатил сот желерін қайыттыра ғағы берер кемге желергер бар болалары ерденерін компанияға әтелдер. Банунна суд беристептері есті әжінтон кенелерге көрілді социалінай төлі бір қарчытыттан естерін туталылары соқуынынан бобулынна. Буманны кесқоғынна дүкіменің ғоз дұман бастықы ағыға ғылынна. Буманны қабаннан қачықтыру ұрыт бар болықтырына сете механизмі үретілі бәкке беристептер онына бағынныр. Есті әжін шиотуғар қатшы түйерін белетілер әтеді қамттан түспітін бұғар баттыры. Госдума спикері етендер бетіне білгін чопчу системе олықтының социалінай төлі бірттен кирер үбілігін чуолқы көстер болуға. Маны сәргі дойду федерацияға себетін бересәдәтілі Валентина Матвиенко дойду премьер-министрі Дмитрий Медведев салайыны пытмұннығар. Ойыр маған таз дойдуларға тағаран атылыры бұ әйгеға бәрәді қолықтыңыр дері боборға әтейкі төқті. Беліңі тұрғынан ойыр мағанан әргені контролланматын мағы кәрдейгі сұқуыны кейі тоқтолық соқтақсы тұрырын оны сәрі арендалы ақчылар әппетіне сүкпәттерін оның бұ қайысқаға сұқуын сеті чөчуылын беріқтеған әтті. Үліне чөпчуылырғы спутник көмбетінен ойыр енін ағы көрі үсті олықтыңықта. Сахазирин жақталырын қамсағаны 15 сыл салайын кәлбет білдер әпшестуіннай диетелі салай атчы республика культуратын үтілі құлайты ұсысырыс телевидениетін онына радиатын тұйгына. Бірінай онына өліқмә ұрионның бочотта олықтауға секретия Алексеевна Курчатова күнсереттен барды. Секретия Алексеевна 14 сыл ұстата саға ұсысыр телевидени онына радия комитетін салай бұты республика 90 Оның суын бірі сыңғырылағы үрдікі сөветін депутатынан талылы бұты. Оның сыл ұстата Сәбескай сөйіз жақталарын комитетін чилен әті. Республика инновацияға цифровой сайдығы онына инфокоммуникационына технологияларға министерстветі секілеті Алексеевна джек әргенігер аймақ білі жонуғар дерін құтырғанын тердір. Тек солға атары сарсын асыдда тоғышы аста некрополь трауына салыға болуға. Бүгін саға сүрін үрдінен төрәуіт тұл сүрік бішік онына саға тұлын алпауытын түріт тәвіт Семен Новгородып төрәуіт күніні кең далағын ақтық белейті бет. Мұныға ет ұлға анаммыды бір бұтылыстыва челеттірі үлтімен жүкута аттыры күттіла республика опсыстыванағын мұнняға сұрыны молын атынан оперонна балет театрға болан асты. Төрәуіт тұл сайдарын туғары сырылаған үлілеуіт жоңғы сударысымын нағарадалық тұттардылар. Төрәуіт тұл әннекі сайдығытын тұрымнастылар. Мәні сәргі кенеге бұстапқаты оғылырың ұқтыра тұрды. Сақатылын бұйығын, сақатылын сөйтен, семелиен әрер түгенігер көмілі ұйығын дирджон әлбәқтір. Олғынан бұран мен ғана бір тұқ барыта джекергентін ғаланар. Джекергенге оғыны сақалы ғаңаддар, иетер, өретер, тақайар болдаққа, өтшоғына тұл қағанда семелие ұға. Бүгін саха оғыты үш тұлы білектәқті ғаны бұн. Мен түрәбіт түріт тұлын, нұлчылы тұлы, оғынна білден тұрар, аңдайдуға бүтін өтігер саңарар англискай тұлы әмей білектәқ. Төрәуіт үйетілі сайынларыға анығы технологиялары таба туғаны ұлықаны солтталақ, ол бұғытынан сақалы сайттары компьютеріні программалар оңыру сұйя кәңән ер. Бір оның сәргек сүйренінен бейке домоқ веб-сайт болар Екатерина Мосова салғыр. Юрий Афанасьевич тарбақтарын именен клавиатураны батты рәкерақ, тұғы сөргера дұрғычы иілдер. Сақалы синтезатор күйіға күйе жә етінде сыдар. Ол күрдік анал программа сақалы бұғықуаны дұрғоғыны барытын білер өйдіңір. Ол ең қайда тұлы әтейіні сұруй, түріт үйе тұлынан сағыран егер. Бұрғын бұрғын маң жылларын бұ Ол хайтаргың кейлен үлелерге, или кенгелер бағылыр электронной сақалы. Интернеттің оны қатайдан ұрлан барыңын қолғыра ағы ұқынсын, ақтар ұқынсын.
Сахалы саңа сатаран төрүт етыл сайдан ирегер өсе бир сергек сүрәннән бийки домок сайт болар. Манна берген этилер өз кохонро айымнеттан быатардылар хотомуньюллар. Оны ким барда телефоннан компьютерниңе туаннын туттуон она ахан бейте эбиен элбетиен сөп. Билиңите бийки домокко 500 чеке ыстатия түмүллүбүт. Аластен холбуратыл барды. Ол аластен тылгасы ганнах кохон, но ханнегаре улукихи аластуынан этэнкевис битэнгин кирен сөп. Эбетер боллана аластен тылгытта хетимнах курук туттулар тылларынген. Оны холбураты кохон дохору яру оларынген тухан ихтарын сөбетіне. Сахалы суруем, бардым дем. Онна бу синоним тагыста да халын сүйлүн эхебет. Бешетте бит тыл бар майгыннахар каныглар эре болбатах. Өссө ис кохондан жүрелер этини ванна тылы компьютер бейде булан талан берер. Бир тылнан аныгы техника саха тылын өйдүр болла. Ити барыта нейрон системе көмөтүнөн оңолдор деген Андрей Бугаев баарар. Улахан данны кирер. Ага. Онна коэффициент алар. Онна тагарарга вектор сурьер. Хазда тыл 150-мерный вектор пространства хиджар. Бу программаны Андрей Дмитрий Пуховтын 2 ай анара өттүгөр толкуйдабыттара. Келлер улахан файлга 220 тыгынча тылы укпуттар. Ол гынан баран ити олох агаях дийлер. Маны теңе эти тутулун компьютер бейте бередектир болохтаах. Онон мантан салгы тыл үрэхтэхтэрэ тыл басчыттар, программисттар субысағылаахынга ылсаллара тоғостоох. Бүкүрдүк саха тыла аныгы технологияга туханылар кайсхата. Сыя Кенир. Екатерина Амосова, Джулус Инагентиев, Чагускай. Америкеттен келегаджар бий дойдулахпыт Прокопий Уран төрөбү тыл күнүн дойдутуга сунтар улуугар көрсөр. Тыл үрэхтэан туунан келе сюжетке көрүм. Америкаттан келесилжар Прокопий Егоров Уран төрөбүт төрүт тыл күнүн дойдутугар көрсөр жоллах. Тыл народ музея дир тыл үрэхтэага. Идетинен библиотекага сылжарын устар бөлөкпүт көрүстө. Когда был клад, когда был пункт, был пункт, был пункт, был пункт, был пункт, был этнографи делях Сьюзи Крейт сюрбебес сылан раттюгер сақа мугу уэрэте чинчие келен баран сақа олугар кейт болбута. Билигин кинлер джегергенлера Прокопий Егорафонна кыха Туяра Кетрин Америка олар олар. Сақа сиригер эбэлэрегер келен сайлылар. Липески хайда хонгран, оны пельменеме онгрупот бирге нахачиге. Эбэм хаме, ичиге эбэм. Ил ете Сьюзи Крейт сақасыргер сығыннақ нымно төрт кенеге аптара. Онтын кергене Прокопий Егоров урупкута сақа тылын учутала. Кене сақа урупку тылын сөргітер үлелердәк. Онтын бирдестері уран ағай онна ая айыбыт уран ден кенеге былырын жекускайгы сүрақтамеде. Прокопий Егоров сақатыла самай кыржағас ден ағар. Онна андойду барытылларам сақатылыттан тырдылықты ақтырын белетер. Ордук сөпке саңарыны, сұрыюыны, сұрып, бичік бұрабылаларын сорок өттін ұрататық толкуйдур. Мұнылан әрер архаизм күрдік болан әрер тылылары исқоғанларын, ұлталарын, қолары мен әтемілген кескәрі тылларын ғарабын, оны маңық. Алгыстылары тұттылар еті білен ұруй дейіп бәтті. Айқал дейбет, еті тұллар бүтін хата аңа өріне қадамен ұруй әміне. Түрәбіт тұл күні көрсіпті бәхіндерін Прокопий жына Сьюзилах Кетрин Туяра көрегей ұрыны толыр бұттарам социалның сетімінен тарғанна. Егорафтар жекерген түхеді Америка ғолыр доллар сақатылын ұмны бұттарам керақсы білләк. Кәрі? Көп көрі, көп көрі, көрегей, көрегей, көк қатын, көк қатын, күсілан, күсілан. Прокопий Уран атын омық культуратығар бағайтар баққа, бейтін түрәбіт түріт тылын еңерінен тапты өрәте сылжара, онна атын тыллақ кергенін күхін түрәбіт сақатын тылынан өрәтері үте қолыбыр. Сыргылана Федорова, Нюргияна Харчасова, Ярослав Филиппов, Чекускай, Сунтар. Азия олары көңгін ұруттары кәрділеріна ағы спортивіні ойыню етінен сақа сері культуына программатын сақалин олықты оқтырғыр оны ғалдеттерге көддірді. Ол күді ғылын ағай қасанына құтғын ұруттары наруатына ионына тәтем түрі дұрған ансамбылыр. Қол болықта кәнседдерігері толыр сағала мұхынна.
Артистер Аню Юрилля Харлытынкенне тута Сахалинга соғытық кенсер көрдірері ол бәлемегер кейд біттірі. Хоту Хохуын жон олуға жаға түрі түгіхе үнкі қамсанытынан көхінне. Күйлер бітін, оттан күйлерін күйлер бітін көрдірі біт. Хаңан күйлерден ағаяқын күй, оттан ағаяқтан күйлен бітін күйлер балылар. Оттан үксін ұрытын күлі біт, ғолын ден аттапыт, күйлер бітін әмеғал бұппыт. Сахалин арытыгар Клавдия Герман Хаталаевтар салалталарынан тәтем ансамбль аан маңдагетін келді. Сахому Кураты Дорғонын музыкальны инструменттар көметінен білгендерер. Әлбәқ немері берек тәқпет, ол ер қола бір сақалы народны иралар бұтын әме ұлы бұт, оны тағанан күп сүйірге әме оғылар бұт аңнықтары. Кенсер иннеттен саалыға месті бүп бүті. Көрәчілер екіз кенсері тұрыр субыттыра оларан артыстар бұт тұта, оңю сабылдытын репетиция тігер кердедер. Танц, движение, очень приятно. Хорошие, положительные эмоции. Прекрасный концерт, спасибо. Танцы вот красивые. Все показывает хорошо. К сожалению, не часто увидишь такие концерты на Сахалине. Это один из них. Очень самобытно, очень ярко и здорово. Спасибо большое, что приехали. Культурная программа «Салғанан барары» бүгін Чехов кенігер Харын Хампа Кюх кытылым спектакль көстюға. Нүрген Егорова, Саргаларын Захарова, Владимир Павлов, Александр Ерков, Азия Олрак, Сахалин. Соғыру сағалыңа бұк еға тұрар қарын қампа көк қытылымы спектакл жен историята бұл бұт серігері Хоцкай Мора қытылғары отуд сәтті сылтуқыры аң маңнай ғытын тейді. Сахалин обалығыны білдер сурячыта публиция Владимир Санги олығыр бұл бұт түбәлтетін туынан кәпсәнін Чингис Айтматов құмағыға төр бітін. Ол сағана студион Андрей Борисов спектакл тұруыран ССР-ы сударсыны береметігі тіксіпетін. Бұк әмтүкәрі сақа театра атырбы тұрырутын Америка, Европа, Азия сығыналырғар ілча сұрытты. Оның ұстурия жен сағаламыт серігер Азия оғылырын оңню итінен кәлбіте ұраты бәлие түген. Кириска прототипынан бұл бұд ағуын өз саға сыджар Владимир Санги анан менен кия спектакли көрі кәлі. Қаста кияңнан, қаста муараннан Европаннан, Американнан, Латинская Американ, Азияннан хыджан баран. Амбастан ровно бу Охотское море, дете Нивкаларга, Охотское море берега, где бастан, вот и сетте хыл болан мантиян кэлли. Сага театрыгар, онда бу спектакль оньюр, хыз көлюен артистарга, улахан де түген события болар. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болын көрсе қадирим.